De nos jours, il m'arrive de repenser au passé. Je suis à nouveau une enfant et me retrouve dans ma maison avec la bonne vieille Achanbi. Elle était ma nourrice, juste une aide, employée pour s'occuper de moi et des travaux ménagers. Achanbi était une femme exceptionnelle. Tandis que certaines femmes sont contraintes de porter les lourds fardeaux de leurs années passées, Achanbi restait apparemment intacte. Achanbi, qui arrivait chaque matin, recouverte intégralement d'une burqa, se tenait loin de l'idée préconçue d'une personne effacée. Son pourda lui permettait d'user son autorité sans être vu. Il était comique de se réveiller lors de ses argumentations avec le vendeur de lait. Elle, à l'intérieur de la maison, et lui, devant la porte, essayant de la convaincre de la qualité du lait. Son efficacité se reflétait dans la manière qu'elle avait de tenir sa maison, avec minutie et de façon ordonnée. Achanbi a porté une burqa toute sa vie, et je suis toujours persuadée qu'elle faisait partie de celles qui faisaient la loi dans leur maison. Mais est-ce que toutes les femmes portant la burqa deviennent comme Achanbi? Je n'en sais vraiment rien. À quoi ressemble une femme musulmane indienne? Ressemble-t-elle à Achanbi? À moi? Ou à une autre? Qui définit sa manière de vivre? Est-ce que l'islam indique, dans certains textes ou autre part, que les femmes doivent rester éloignées des espaces publics et même d'une mosquée? Comment est-il alors possible que des femmes dans d'autres régions du monde peuvent se rendre et prier dans leurs endroits de culte? Qu'est-ce qui nous empêche de faire la même chose? Il y a ce cliché que les femmes doivent porter la pourda et rester chez elles, et aussi qu'elles ne savent rien de ce qui se passe dans le monde. Oui, le monde saura la vérité, que les femmes musulmanes ne s'assient pas dans un coin, mais qu'elles sortent avec leurs sœurs. Un comité doit être formé parmi les femmes musulmanes. Elles doivent être courageuses et confiantes. Nous devons nous réveiller. Les femmes musulmanes ne sont pas faites juste pour bien se couvrir ou pour porter des beaux vêtements et des beaux bijoux. Elles doivent aller au-delà. Elles doivent pouvoir suivre le chemin fixé par l'islam. C'est pour cela que nous avons besoin d'un groupe ou jamaat et d'une mosquée réservée aux femmes. Une mosquée n'est pas simplement un endroit de prière, c'est aussi un endroit où les personnes se réunissent et discutent des sujets concernant la communauté. C'est un endroit où les décisions sont prises. Cependant, on ne permet pas aux femmes d'y participer. Ces cris résonnent à Pudukkottai. Ces femmes ont été contraintes à l'impuissance et à l'humilité. Mais les premiers rayons de changement ont commencé à pénétrer ce hameau. Sharifa et ses amis ont commencé à se livrer, à poser des questions,
défier ceux qui menacent leurs droits. La décision de construire une mosquée et de former un Jamaat pour toutes les femmes leur a permis d'affirmer leur reconnaissance sociale. Pour elles, c'est une réponse, leur revendication. Chaque semaine, je reçois au moins 2 pétitions de femmes de différents endroits du Tamil Nadu concernant des mauvais jugements rendus par le Jamaat. De nos jours, les femmes obtiennent le talaq, c'est-à-dire divorcent très souvent par la poste, le téléphone, Internet ou le Jamaat. La femme n'a pas le droit à la parole concernant son futur et n'a aucun droit de décision concernant sa vie. Achanbi disait que le divorce était la chose la plus déplorable pour Allah. Pourtant, des hommes le semblent penser que c'est la seule réponse, mais aussi la plus rapide pour en finir. Pourtant, des hommes semblent penser que c'est la seule réponse, mais aussi la plus rapide pour en finir. Et qu'en est-il des femmes? Qu'a-t-on prévu pour elles? Combien de générations de femmes sont sacrifiées au nom de ce système? Les nouvelles générations de Pudukkottai ont choisi d'analyser la situation et d'y puiser leurs forces. Après avoir divorcé, je suis devenue plus confiante. Je peux vivre par moi-même et affronter avec confiance la société. Ma mère n'est pas comme moi. J'ai dû me battre pour être différente. Ma mère a aussi fait face à de grands handicaps. Elle n'était pas instruite. Mon père l'a trompée de différentes manières. Elle a toléré tout ceci parce qu'elle devait élever ses enfants. Je suis instruite et ça me permet de décider seule de ma vie. Je peux travailler, gagner ma vie et prendre soin de mon enfant. Pour Rachida, qui a dû s'éloigner pour des besoins de son instruction scolaire, la lutte a été plus facile. Mais qu'en est-il des autres? L'indépendance financière sera la première étape pour que les femmes s'intègrent à la société. Si nous donnons aux femmes l'opportunité d'accéder à l'indépendance financière, elles deviendront plus confiantes. En passant par la mosquée, nous pouvons créer des occasions de les aider et de les responsabiliser financièrement, mais aussi de les aider à s'instruire. Nous pouvons réhabiliter toutes ces femmes seules. La mosquée est donc un centre de décision au sein de la communauté et pas seulement un lieu de prière. Je n'ai pas été élevée différemment, mais j'ai toujours été têtue. Lorsque j'étais enfant, j'ai eu envie de fabriquer un collier avec des bouts de charbon de bois ardents et de le porter autour de mon cou. Aujourd'hui, quand je me vois faire ce travail, je réalise que ça équivaut à porter ce collier de charbon de bois ardent. Et je suis sûre, maintenant, de vouloir le porter. Les modes de vie sont étonnantes. Lucknow est la ville où la plupart de mes ancêtres ont vécu. Pourtant, je ne m'y suis jamais rendue. Je me demande alors si je peux parler d'un retour au foyer.
L'impuissance n'y fera rien. Voici le message de leur chant. Comme l'a très judicieusement précisé Sharifa, l'indépendance financière est la première étape. Les femmes de Seva sont déjà passées par ce cap primordial, même si cela n'est pas facile. शुरू में अपोजिशन जरूर था में, वो ये समझ रही थी उनके हाथ से उनके घर की औरतें निकलती चली जा रही, और किस मुश्किल से इन्होंने वो जर्नी उनके लिए भी बहुत बड़ी स्टेप थी कि धीरे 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 अपने घर से निकल के जो यहाँ तक आए, घर से और सेवा तक की दूरी जो इन्होंने तय की, वो भी बहुत ही बड़ी कमाल का काम था। मेरे ख्याल में एक और ज़रूरी चीज़ है कि उनके ट्रेडिशनल वैल्यूज़ और नॉर्म्स को किसी ने चैलेंज नहीं किया। It's not just pulling them out of somewhere and thrusting them somewhere, but gradually into an environment which is an accepting one and which understands what they are, how they are, and lets them go at their pace. हमने यहाँ पे काम सीखा, पढ़ाई लिखाई सीखी और सबसे ज़्यादा तो हौसला सीखा, हिम्मत सीखी, प्यार मिला। घर से ज़्यादा हमको यहाँ प्यार मिला। जो औरतें भूखी रहती थी वो औरतें अब अपने बच्चों की पढ़ा रही हैं। एक औरत तो अपनी लड़की को डॉक्टरी पढ़ा रही है। Je pense à la manière dont elles ont changé et créé leur place au sein de la société. Elles sont devenues si confiantes en dehors de leur travail et peuvent enfin prendre des décisions concernant leur vie et donnent également des conseils aux autres. एक कारीगर हमारी सिलाई में ही थी, उसको रोज मियाँ उसको मारते थे। एक दिन उसको सब लोगों ने मिलकर कहा, आज जब तुम्हारे मियाँ मारे तो तुम अपने मियाँ का हाथ पकड़ लेना। उसने वही किया। उसकी मियाँ ने उसको मारा, उसने हाथ पकड़ ले गए, अब तुम दो मारोगे, हम तुम्हें एक तो मार ही लेंगे। उस दिन से उसकी मियाँ ने मारना छोड़ दिया। Give them the feeling that they are not alone, that we are with them, and that the group is with each other, so that the individual was strengthened by the group, by that larger association. So that was, I think, very important. The feeling of togetherness, the we together, not just I. दीदी ने हम लोग के संग में माँ का ही फ़र्ज़ अदा किया है। मेरे पैरों में बहुत तकलीफ़ बहुत थी, तो फिर दीदी ने हमको डॉक्टर के यहाँ भी दिखाया। बहुत पैरों में मेरे जख्म बहुत थे, इतने जख्म थे कि डॉक्टर देखने को तैयार नहीं होते थे। तो दीदी ने यहाँ मिनी गोयल डॉक्टर हैं, उनसे मिली। बहुत उनकी खुशामद की, इतनी खुशामद की कि सुबह से शाम हो गई बैठे बैठे वहीं पर। तब उन्होंने हमको देखा तो कह रहे हम नहीं ऐसे मरीज़ देखते हैं, फिर इनकार कर दी। फिर उन्हें दीदी ने कहा नहीं, आपको ये मरीज़ देखना ही पड़ेगा। कहने कौन हो तुम इसकी? कहने कोई नहीं है, ऐसी एक बस जो इंसान में इंसानियत होती वही है। Les compétences de Ciara éclipsent son incapacité. Après avoir rejoint l'association Seva, elle a envisagé sa vie avec un état d'esprit plus serein, où l'important n'est pas de perdre ou gagner, mais d'être là. Quand vous commencez à vivre avec vos propres règles, comme le faisait mon Achanbi, il n'y a pas de compromis possible. Quand le poids du fardeau diminue et que votre vie s'améliore, seule cette sensation vous donne de l'énergie. हमने घर वालों से कहा कि एक तो कभी ख्वाब में भी इंसान नहीं सोच सकता कि इंग्लैंड या लंदन जाएगा, और हमको ये चांस मिला तो हमेशा जाना चाहिए। फिर हम 2 हफ्ते के लिए हम गए, अकेले गए म्यूज़ियम में, वहाँ काम करके उनको दिखाया। उन लोगों को एक तो ये यकीन नहीं होता है कि ये काम हाथ का होता है, तो वहाँ हम लोगों ने उनको ये छाप के भी दिखाया और काट के भी दिखाया, तो लोग बहुत खुश हुए। वो हमें घुमाने भी, वहाँ के अंग्रेज लोग को घुमाने भी ले गए, घुमाया फिर। La structure de Seva se renouvelle en permanence. Une métamorphose qui sera toujours aussi vive, aussi vibrante et éternelle que ces femmes.
C'est dommage que je doive partir, mais leurs visages, leurs yeux, leur personnalité m'accompagneront toujours. Leur rire en particulier. See, I mean, I pray 5 times a day, so I know that I'm a true Muslim, and that's what matters to me. I mean, you know, Islam doesn't ask you not to play a sport. I think as like I'm a girl, I don't fight like, you know, I think, oh, I'm a girl, I should back off. Yeah, we compete with one another. In karting, once we had a race, me and my dad. We started off together, but the first corner I took him and I pushed him right into the barriers. I was trying to block her where I knew that she is faster than me. I was trying to hold her where she squeezed into me and she pushed me into the tires. Like whenever he tells me something, do this, do that, I get so irritated. Okay, I know, I tell him. Certain things she take advantage of me. So I have to go into her level and be a friend and trainer. When she goes in for racing, I have butterflies in my stomach. But I'm very proud, like, she is racing. I mean, she's taken after her father's thing. It was a very tough championship. It was do or die racing, it was. Like, we didn't know who was going to come first. And as soon as the flag was down, they saw the computer that it was, I came first, like. And I was really very happy in that. I feel proud of her and myself. And I knew she can do it. We knew that she is definitely going to win the championship because when she says something, she will do it. That's a confidence. As soon as I came out, tears were in my eyes, and my mother hugged me so tightly, and my father carried me and told, this is the thing I wanted from you, and you proved it. Si ma pauvre Achanbi avait pu voir Alisha, elle en aurait perdu la raison. Les temps ont changé et la nouvelle génération avance sur une voie plus rapide. La mondialisation n'a pas uniquement ouvert d'autres voies, mais a apporté avec elle la concurrence, les espérances et les insécurités. Les jeunes sont constamment obligés de prouver leur performance. Et tout ceci est très pesant pour eux. The whole feel of theatre, of the day of a show, or writing a play, or rehearsing is very exhilarating for me. Being my father's daughter, my father was an actor, late Amjad Khan. I'm very proud of being his daughter. But there's always that comparison. I always have to live up to his name. And he just danced up. And the kid goes away, he picks up the mat. I think there's definitely a lot of competition happening. And I don't think that's very necessary. I think there's enough work and there's enough space for everybody. क्या? मैं तो बस बताने ही वाला था। क्या? अरे देखो यार, कुछ खास बात नहीं है। ज़ेबा और शर्मिला के आने के बाद मैं अंदर पे बाथरूम चला गया बस। इसमें इतना मचलने की क्या बात है, हाँ? यही कि तुम्हें बाथरूम से लौटने में 20 मिनट लग गए। Alam est très mature pour son âge. Elle sait quand se retirer d'une situation difficile, s'arrêter et se calmer. Elle sait également que les choses peuvent vite être déprimantes. Alors elle continue son chemin. Elle pense que les obstacles n'ont rien à voir avec la religion. I try as much as possible to keep out of the rat race. So unfortunately, as much as I'd not be for it, or as much as I'd not like the whole culture of this rat race and winning, I think at some level, I think all of us are influenced or touched by it. Get your hands off my girl! I don't get too much time for myself. I'm consciously trying to struggle to make time
for things that I want to do or things that are of any value to me on a personal level. For me, being nice to people, being helpful to people, being able to do something for somebody who needs it, I think that is what religion demands more of me. I feel very strongly about issues related to women. So the character of Reshma was a Muslim character. She was a strong woman, very upright, but also in a sense, she was always on the periphery. So whenever the women would sit and sew the quilt, work on the quilt, Reshma would always sit a little away from them. I do identify to an extent with Reshma's character. I've seen women who are always either burqa clad or hijab clad. They'll always be sitting away. They'll never mix with non-burqa wearing women. Somehow they don't mix, or they're not they don't feel welcome enough. The person in hijab or burqa feels, she might feel a little odd, so she does feel that the other person doesn't really understand her values or her reasons behind wearing that hijab, which is what, you know, makes the other person also worry. So it works both ways. Ma recherche n'était pas encore terminée, jusqu'à ma rencontre avec une femme musulmane portant le hijab. Je voulais savoir si elle ressemblait à mon Achanbi. J'ai voulu être confortée dans mon espoir qu'Achanbi n'était pas un cas à part. Ma recherche m'amena à la rue Mohamed Ali de Mombe, située dans un quartier principalement musulman. Malgré la foule, je trouvai assez rapidement Ouzma Nahib. Ouzma était une personne qui avait réussi à apporter un nouvel élan parmi les femmes musulmanes peu favorisées de la petite et moyenne classe. Une lueur d'espoir m'a alors envahi. औरत के जो राइट स्टेटस के ऊपर मैं बहुत बड़े बड़े उलमा से मेरी गुफ्तगू हुई, ख़ुद उन्होंने इस पर अफसोस का इजहार किया कि औरत के पर्दे से मुताल्लिक़ तो बेशुमार किताबें हैं, बहुत लिखी गई, औरत की ज़िम्मेदारियों के मुताल्लिक़ बहुत कुछ लिखा गया, लेकिन औरत के हक़ के ऊपर जो है वो ना होने के बराबर लिटरेचर है। Ouzma a eu beaucoup de discussions intellectuelles avec d'éminents oulémas du pays. En tant que fille de Deoband, vice-chancelier de Darul Uloum, elle a un grand avantage. Elle reste toujours en contact avec les étudiants en théologie de l'Inde. Elle se sert de ces échanges pour les convaincre d'avoir une vision plus progressiste de l'islam, appuyée sur les principes de justice exprimés dans le Coran. हिंदुस्तान में ख़ास तौर से चूँकि हमारे पास कोई इस्लामिक कोर्ट्स का निज़ाम नहीं है, जहाँ पर वो मर्द कि जो इस्लाम की किसी इजाज़त का, जो उसे स्पेशल कंडीशन में इजाज़त दी गई है, उसका गलत इस्तेमाल कर रहा है, तो अगर शरई कोर्ट होगी तो उसके लिए शरई सज़ा भी है। जैसे कि एक नशिश में 3 तलाक़ है, लेकिन अगर मासूम को तलाक़ दी तो उसके लिए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में 100 दुर्रे मारे गए, लैशेस, 100 लैशेस की सज़ा थी। आज वो लैशेस देने की आपके पास कोई सोर्स नहीं है। इसका मतलब है कि हमने वन साइडेड इम्प्लीमेंटेशन किया हुआ है इस्लामिक लॉ का। Le mariage dans l'islam est un contrat où l'homme et la femme ont l'égalité des droits d'écrire leurs conditions dans le Nikah-Nama. सलीम अहमद खान वलद वहाब अहमद खान से अपना निकाह कबूल है। Le mariage devient légal uniquement si les deux sont d'accord sur les conditions. Mais cette pratique islamique a été mal interprétée en faveur de l'homme. Il se mariait selon son bon vouloir. Pour contrecarrer cette pratique, Ouzma Nahib a pris les devants pour élaborer un Nikah-Nama exemplaire. निकाह के वक्त एट द टाइम ऑफ निकाह ही शुड साइन द कॉन्ट्रैक्ट। सबसे पहली चीज़ जो है वो हमने उसमें जो रखी है वो है मेहर से मुताल्लिक़, कि मेहर मुख्तलिफ़ इक़साम में होती है जिसमें औरत का प्रोटेक्शन बहुत अच्छी तरह से हो जाएगा।
Ousma Nahib est une femme déterminée qui a choisi de se couvrir la tête. Elle enseigne le stylisme. Elle n'envisage pas le voile comme un obstacle. Au contraire, elle pousse ses élèves à évoluer avec leur temps. फैशन डिज़ाइनिंग एक आर्ट है कि अपने ड्रेस को आप किस तरह से खूबसूरत बनाएं। लेकिन जब हमारे पास मजहबी घरानों की बच्चियाँ आईं तो उन्हें हमने हिजाब डिज़ाइनिंग की तरफ माइल किया। दूसरी चीज़ जो है वो मैंने उनसे कहा कि अगर वेस्टर्न वर्ल्ड आपको ट्रांसपेरेंट कपड़े पहनने की तरफ माइल करता है मॉडर्निज़म के नाम पर, तो आपके में ये कॉन्फिडेंस क्यों नहीं है कि जो चीज़ औरत की ब्यूटी है वो उसकी हया है, उस चीज़ को आप राइज करने के काबिल क्यों नहीं है, वो आपका कॉन्फिडेंस क्यों नहीं है। तो बात है सिर्फ शरीयत के जानने की और कॉन्फिडेंस की। कॉन्फिडेंस आता है शरीयत को जानने से। मैं उनसे ये कहती हूँ कि इस्लाम ने जिस्म के ऊपर पर्दा डालने को कहा है, अक्ल के ऊपर पर्दा डालने को नहीं कहा। Mon voyage est sans fin et je réalise que les femmes musulmanes indiennes, comme partout ailleurs, deviennent instruites, poursuivent des carrières en s'efforçant de faire ce qui est le meilleur pour leur famille et d'apporter une contribution positive à la société. Peu importe ce qu'elles portent ou la langue qu'elles parlent, aussi diverses soient-elles, j'ai ce sentiment que l'élément crucial dont elles ont besoin est la liberté. La liberté de faire des choix qui leur permettront d'être des agents d'un meilleur changement. तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तू इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। you.